kito mangaji pakaro Allah, itu adalah Tuhan kito. Sahinggo dalam manyambah, nan kito sambah adalah Allah. Tapi kadang-kadang, kalau ndak pulang kito ka diri dah, kok dipakai sajo roh tamais di dalam sumbayang, lah manjadi Tuhan alam ko di awak. Ado duo parkaro. Yang partamo, dek dakek awak ka dakek alam ko, maranggang jo Allah. Nan kaduo, indak mambiasokan awak jo Allah. Iko nan mambuek awak ndak bisa kusuak dalam sumbayang. Sabab hati jo pangana, dima nan dakek jo inyo, itu nan ka dikana dalam sumbayang tu. Kok dakek awak jo alam, kito Tuhanlah alam tu dalam sumbayang. Tapi kok gerak-gerak diri awak jo Allah, iyo bana jo Allah awak sumbayang. Iduik di ateh dunia ko diagakan dek Allah bara lamonyo. Siapapun manusianyo di ateh dunia ko, iduiknyo diagakan dek Allah. Mulai daripado urang nan tinggi nampak di awak, sampai kapado urang nan randah. Mulai daripado urang nan paliang kayo sampai kapado nan paliang bansaik. Nan jatah iduik di ateh dunia ko Allah yang manantuan. Hanyo ka bapulang kito kapado Allah, kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai kito lah mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Dimasuakkan ka dalam kubua ndak paguno. A nan pagunonyo, di dalam kitab An-Nailul Hafiz, Rasulullah pernah bersabda, "Yattabi'ul maita salasun," yang akan mengikuti mayat ke dalam kubur tigo parkaro. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Keluarganya, hartanya, dan amalnya. Fayarji'u isnani wa yabqa wahid. Babaliak pulang duo, tingga ciek. Ma nan babaliak, yarji'u ahluhu wa maluhu. Kembali pulang keluarganya dan hartanya. Sasayang-sayang anak ka dakek induak sampai ka kubua. Kan iyo ndak? Walaupun manangih ati padiah nan ka samo dikubua jo induak atau ayah, ndak ka ado carito. Sampai di sinan tu nyo tu. Nan anak baa, babaliak pulang baliak. Kemudian yarji'u ahluhu wa maluhu, hartanya. Walaupun kasua baru, tampek paaleh pungguang awak dibawo ka kubua, basungkuik jo kain panjang alun dipakai, malahan mereknyo di situ jo lai. Wakatu tubuah lah masuak ka dalam liang kubua, nan kasua rancak jo kain panjang babaliak-baliak pulang. Kan iyo nak? Wa yabqa amaluhu, tinggal amal. Itulah nan ka kawan awak di dalam kubua. Kok buruak amalan awak, ka manjadi manusia nan paliang busuak, bantuaknyo paliang buruak. Ndak katuju di awak. Sia angkau ko saburuak ko bana. Sabusuak ko bana sia angkau. Galaknyo. Bato kini jo angku tahu ambo busuak. Busuak tabaun dek angkau. Iyo, a nan busuak ko lah parangai angkau dahulu. Buruak ambo nampak dek angkau. Iyo, kurenah kau dahulu. Tapi kok rancak amaliah awak, mangaji kito, berzikir kito, beribadah kito, menghafal Quran kito, mancaliak kitab kito, amaliah tu nanti akan manjadi urang nan paliang rancak. Sahinggo ahli kubur bertanyo, "Man anta? Ma raaitu ahsana minka?" Siapa engkau? Ambo ndak panah mancaliak nan labiah rancak daripado angkau. Sia angkau sabananyo? Dijawab, "Ana a'maluka fid dunya." Saya ini adalah amalmu yang telah pernah kamu kerjakan dulu di atas dunia. Jadi awak baa? Ka bakawan jo urang buruak baunai busuak bisuak, atau ka bakawan jo urang rancak? Ha? Sia gati nan mamiliah bakawan jo urang buruak? Ado ndak? Ambo raso kok ado na kini urang gilo, bajalan-jalan di tapi labuah, cubo ditanyo, ma nan katuju nan rancak daripado nan buruak, kecek awak. Mungkin inyo manjawab, katuju nan rancak, walaupun inyo gilo. Padahal ko sarawa ge ndak jaleh ko dah ko. Nan bajua tambuak je nyo. Mandi indak, tapi katuju dek e nan rancak daripado nan buruak. Kok nyampang nan buruak juo nan dikarajoan dek awak, barati kurang doh awak daripado urang gilo. Asia awak nan buat sadang urang gilo, alah miliah nan rancak. Anak awak nan buruak jo baru. Barati awak di bawah gilo. Ah, jadi, dek awak nan basamo, ai ko nan paralu dek awak kaji ko dipahamkan. Dipahamkan. Sia kawan awak amal, kawan nan di dalam kubua tu lah nan kito cari kini. Di dalam kito barbaiat lah dibaco, "Innallazina yubayi'unaka innama yubayi'unallah." Sesungguhnyo urang-urang yang baiat mereka akan engkau, yang engkau tu adalah Muhammad. Innama yubayi'unallah. Hanyo sasungguahnyo, seolah-olah mereka lah baiat akan Allah. Innallazina yubayi'unaka innama yubayi'unallah, seolah-olah mereka baiat akan Allah. Jadi, kalau lah baiat jo Nabi, lah samo jo baiat kapado Allah. Kini Nabi lah maningga. Baa caro baiat awak ka Nabi? Tantu dipacik kato Nabi, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama itu pewaris Nabi. Kalau lah maningga Nabi, tantu dicari warisnyo. Sia tu? Ulama. Kalau ulama waris Nabi, kias daripado ayat tadi, bah. Kalau lah baiat dengan ulama, seolah-olah baiat dengan Nabi. Kalau lah baiat dengan Nabi, seolah-olah baiat dengan Allah. Ah, itu. Baiat dengan Allah. Ah, itu mangko ado tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Rahmat dari Allah, syafaat dari Nabi, barakaik dari guru. Aman guru ko lah untuk manyampaikan silsilah-silsilah ka guru-gurunyo, guru ka guru, guru ka guru, sahinggo sampai kapado Nabi Muhammad, Nabi manyampaikan kapado Allah, "Kun ma'allah, fa illam takun ma'allah, fa kun ma'ama kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah." Adolah engkau sampai kepada Allah. Jika engkau ndak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah. Orang itulah yang menyampaikan engkau kepada Allah. Nyo nan manyampai awak. Jadi, kalau lah tibo dek Nabi, mako Nabi tu nan ka maigang sadonyo. Sainggo lah taigang jo guru-guru, dek kito bapacik ka guru nan awak lah taigang pulo. Yadullahi fauqa aidihim. Kekuasaan Allah di atas kekuasaan mereka. Yang mereka tu sia? Orang kafir, orang tinggi, mengaku dirinyo Tuhan seperti Firaun. Siapapun yang mengatakan dirinya berkuasa, lah dijamin dek Allah dalam Quran, "Yadullahi fauqa aidihim." Kekuasaan Allah di atas kekuasaan mereka. Jadi, kalaulah dengan Allah kito, jan ragu. "Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq." Apa yang ada di dalam diri kamu binasa, punah. Yang kekal apa yang di sisi Allah. Kok lai jo Allah, awak insya Allah kekal. Kok jo Allah awak, awak di ateh. Berapapun hebatnyo ilmu sihir, gayung payung, si untun sudah, si cabiak kapan, gasiang tangkurak, sagalo ilmu badasarkan setan. Kok lai jo Allah awak, la yadurru ma'asmihi. Ndak ado magiah mudarat urang yang sarato Allah. Sabab yang seluruhnyo tu Allah nan mambuek. Kini alah awak jo urang nan mambuek. Lai ka mungkin inyo ka marasai pulo dek karano inyo buek? Mangarati? Kajinyo bana, Pak. Garak aku, garak Allah. Lanyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Ndak awak nan punyo sipaik, Allah nan punyo sipaik. Ndak ado awak. Ma nan ka dibaenyo? Kalau lah tibo kapado sabana diri, warnanyo ilang gumilang, tarang binang, putiah jaraniah aluih. Aponyo nan ka digasiang? Aponyo nan ka digayuang? Aponyo nan ka disihir? Samantaro wee baa, anak urang Bukiktinggi andak pai ka Tanah Sirah, dikaji pakaro diri indak baurek, indak badarah. Indak ado baurek, indak ado badarah. Indak bajantuang, indak balimpo, indak barabu, indak bautak, indak babanak, indak bampadu. Aponyo nan ka dibae dengan ilmu guna-guna? Tangka ko kalau lah kito dengan Allah, surah daripado yadullahi fauqa aidihim. Yadullahi fauqa aidihim. Kekuasaan Allah di atas segala-galanya. Ndak ado nan manolong. Dengan catatan, ndak awak nan punyo sipaik dah. Allah nan punyo sipaik. Fanaun fillahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Anak urang Bukiktinggi andak pai ka muko-muko, kalau dikaji pakaro diri kalimah Allah sarato batu. Sadang duduak kito denyutan jantuang, Allah, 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 Allah. Mamandang kito dengan Allah, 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 Allah. Sewaktu dia memandang, bukan dia memandang, tapi aku beserta matanya. Sewaktu dia menampar, bukan dia menampar, tapi aku beserta tangannya. Sewaktu dia menendang, bukan dia menendang, tapi aku beserta kakinya. Aiko, kalau lah duduak selalu dengan wujud Allah, insya Allah. Ko surah yadullahi fauqa aidihim. Ndak ado yang mengatasi kekuasaan Allah. Jan takuik, dengan catatan, jangan sombong. Selalulah kito bertawadhu, rendah hati, memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano kito ko budak, hamba. Nah, itu. Faman nakasa fa innama yankusu ala nafsih. Siapo yang mangusuik janji, inyo mangusuik dirinyo sandiri. Kok sorang-sorang maninggaan sumbayang, ndak kanai sado nan sorang tu, iyo nyo. Sia nan masalah itu nan dihukum. Sia nan manggali lubang, Nyo nan manutuik. Tapi, "Wa man aufa bima ahada," siapa yang menyempurnakan janji, alaihillah fasayu'tihi ajran azima. Yang berjanji dengan Allah, Allah berikan upah sagadang-gadangnyo. Hakikat tabuak maripaik tauih, salamaik di ateh dunia, sarugo nanti di ari kiamaik tu upah. Agak ti upah nan di ateh sarugo. Amuah awak diagiah dek urang pitih banyak, pi masuak narako. Ndak pakai pitih ge nanti doh, tapi masuak sarugo. Ma nan amuah bapitih masuak narako, indak bapitih masuak sarugo? Ah. Nah. Ko masuak narako, ko pitih. Ko masuak sarugo, pi ndak ado ke pitih doh, malenggang je nya. Kama awak? Tibo na pitih tu di narako beko. Angui. Jo awak-awak. Angui. Aku upahnyo. Hakikat tabuak maripaik taruih di ateh dunia. Ujuang iduik mati dunia ka batuka jo akhiraik, lansuang masuak sarugo tu upah. Tapi sabalum masuak sarugo akhirat, kito sarasokan dulu sarugo di ateh dunia. Ma nan sabana sarugo di dunia, hadir hati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai hadir ati awak ko jo Allah, tu nan sarugo. Bahagia kito. Ai ko. Ma nyo janji nan dipabuek? Raditu billahi rabba. Aku reda dengan Allah akan Tuhan. Maksudnyo, reda aku, Allah itu Tuhan aku. Lai amuah ka manuka, amuah ka mangganti. Dibunuah awak, lai amuah dituka Tuhan. Ditembak awak, ma nan amuah iduik manuka Tuhan, dari mato pado mati, itu jo Tuhan. Dia lu tibo badia nak? Ha? Iyolah, dari ujuang buik sampai ujuang kaki batuhan kapado Allah. Iyo ndak ka manuka Tuhan. Ko nan kito pajanjian. Raditu billahi rabba. Wa bil islami dina. Aku reda Islam itu ka manjadi agamo. Kok tibo urang bisuak di sudah ni umah awak, diagiah jawi 30 ikua tanpa mambayia, tapi dituka agamo. Nah, kiro-kiro. Bialah takah paja. Nan pokok agamo tatap Islam. Kini lah banyak urang manggadaikan agamo karano kepentingan dunia. Tagadai agamo dek maharukan dunia. Batunggu-tunggulah, disingai nanti dalam narako jahanam. Kemudian, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Aku reda Nabi Muhammad itu menjadi nabi dan rasul. Ko dolo tibo nabi patang, nabi baru. Ahmad Musaddiq mangaku manjadi nabi, dapek wahyu di Bogor. Tuan dolo agamo baru, Jasun, Jawa Sunda. Diangkek manjadi nabi Tugimin. Tugimin namo nabi. Ya Habibi, ya Tugimin. Anu ni. Tibo tarawih bisuak. Basalawat, urang, Allahumma shalli ala Sayyidina Tugimin. Baru ni. Yo ka dituka Nabi ka Tugimin. Apo pun tetap Nabi Muhammad khatamun nubuwah, penutup sagalo nabi. Nabi Muhammad la nabiyya wa rasula ba'da. Tidak ada nabi dan rasul sesudahnya. Tu nan awak pajanjian tadi. Lah taguah. Lah taguah janji dah. Nan itu tu dulu, ah. Lah bisa dipacik taguah. Jan sampai maningga Nabi banyak tumik babaliak. Maningga guru takah pulo, banyak lo babaliak. Baa kito? Lah taguah mamacik tu baruak. Taguah alun? Ah, tigo baru. Kemudian, "Wabil Qur'ani imaman." Aku reda Quran itu akan menjadi imam. Iyo amuah awak manukar kitab suci ka nan lain? Iyo Quran kitab suci awak? Kalau iyo, tolong dibaco Quran. Urang mambiasokan mambaco Quran, nan partamo wakatu tuonyo ndak pikun, ndak didik, pamikiran otaknyo rancak sampai mati, kalau mambiasokan mambaco Quran. Kemudian urang mambaco Quran, indak inyo jo nan ndak masuak sarugo doh, sarugo tu bana nan ndak inyo. Ako beda. Urang mahafal Quran, ndak awak nan ndak masuak sarugo doh. Sarugo tu mamintak baa supayo awak ko tibo ka inyo. Ndak rela inyo doh awak ko dibaka dek api narako. Iko. Kemudian, "Wabil Ka'bati qiblatan." Aku reda Ka'bah itu akan manjadi kiblat. Iyo ka Ka'bah awak madok sumbayang. Doh mancubo madok ka nan lain. Malahan ka sumbayang mah awak batanyo dulu, di siko ka madok kiblat, kan takah tu nah. Jan dituka-tuka, jan diganti-ganti. Bahwasonyo kito mahadok kapado Ka'batullah. Kini tando-tando dunia kiamaik. Indak saimbang lai tawaf di Baitil Makmur jo tawaf di Ka'batullah. Di Baitil Makmur langik partamo, ndak baranti-ranti doh malaikat tawaf, samantaro di Ka'bah lah acok bantian. Kan iyo nah, malahan tibo na ka sinan lah baetong-etong urangnyo nan tibo, lah bajarak-jarak. Jadi, keseimbangan tawaf di Baitil Makmur jo tawaf di Ka'batullah itu ndak samo lai. Kalau ndak samo, berarti perputaran dunia ko lah mulai oleng. Kok terjadi bencana di sana di sini, itu ndak paralu kito risaukan bana lai. Kenapa? Karano keseimbangan alam ko ndak ado lai. Tu nan partamo. Nan kaduo, lah dimulai-mulai mentiadakan haji. Iyo toh? Kemudian nan katigo, Israel atau Yahudi ingin menguasai dunia. Sehingga berpikir bagaimana Islam-Islam tu diperangi. Nah, jadi kok dicaliak tando kiamat itu alah di ambang pintu. Jadi, nan awak dalam baiat, bajanji jo Allah, tetap Ka'bah itu kiblat awak. Lah bara janji babuek? Lah limo. Nan kaanam, wa bi sayyidi syaikhi syaikhan wa murabbiyan wa dalila. Aku reda guru itu menjadi guru, menjadi pendidik, dan menjadi penerangan. Kalau ndak jo guru, ndak tahu awak dek Tuhan doh. Ndak tahu kito dek Nabi doh. Kalau ndak guru nan maajaan, iyo toh? Ndak pandai kito sumbayang, indak pandai caro bermakrifat kapado Allah, kalau ndak guru nan maajaan. Nan guru ko kito saksian, syaikhan, sabana guru, wa murabbiyan, yang mendidik, wa dalila, yang memberi penerangan, memberi penerangan. Guru. Kalau murid masuak sarugo, mamanuang je dalam sarugo tu nyo. Tapi kalau guru masuak sarugo, ditanyo dulu, murid awak sadonyo. Kok alun japuik. Takatun kalau guru masuak sarugo, ndak bisa duduak mamanuang jo tibo di sarugo tu doh. Pareso dulu, lah masuak murid. Tapi kok murid masuak sarugo, lah iyo muah lalok jo dalam sarugo tu, ndak ka disuruah kalua. Tu gadangnyo tangguang jawab guru. Itu mangko guru tu dihormati. Beradab ka dakek guru. Karano dalam baiat, bajanji jo Allah Ta'ala, iko tamasuak tentang jo guru. Nanti di dalam kubua pun ditanyo pulo dek Mungkar Nangkir tantang jo guru. Ah, itu. Jadi, guru sabana guru yang mandidik dan memberi penerangan. Ko adalah guru. Ko ndak ado lah guru sasek kito sadai. Kan iyo ndak? Sasek awak. Ah. Kemudian yang terakhir perjanjian awak, wabil fuqara'i tabi'ina ikhwana. Orang miskin, fukara, yang mengikut sunnah itu saudara awak. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yasuddu ba'duhum ba'da. Orang beriman dengan orang beriman lainnya bagaikan bangunan yang saling mengkuatkan sebagian akan sebagian yang lain. Li ma lahum wa alayya ma alaihim. Kok bamanfaat bagi awak, mungkin dek urang fakir tu bamanfaat pulo. Kok mudarat dek awak, mungkin dek e mudarat pulo. Iko nan rancak diambiak dek awak, nan buruak diagiah ka inyo. Tu ndak sasuai. Kok buruak dek awak, mungkin buruak pulo dek e. Kok rancak dek awak, mungkin rancak pulo dek inyo. Kok ka maagiah, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sekali-kali tidak mencapai kamu akan kebaikan, sehingga kamu infakkan apa yang kamu sukai. Iyo nan katuju di awak lo, ya. Ah, itu. Jadi, di dalam kito mengamalkan kaji, ikolah pertalian dari murid ka guru, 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 sahinggo sampai ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiat, berjanji di hadapan Allah. Kalau kito mangaji pakaro Allah, itu adalah Tuhan kita. Sahinggo dalam manyembah, nan kito sembah adalah Allah. Tapi kadang-kadang, kalau ndak pulang kito ka diri dah, kok dipakai sajo roh tamais di dalam sumbayang, lah manjadi Tuhan alam ko dek awak. Ado duo parkaro. Yang partamo, dek dakek awak ka dakek alam ko, maranggang jo Allah. Nan kaduo, indak mambiasokan awak jo Allah. Iko nan mambuek awak ndak bisa kusuak dalam sumbayang. Sabab hati jo pangana, dima nan dakek jo inyo, itu nan ka dikana dalam sumbayang tu. Kok dakek awak jo alam, kito Tuhan lah alam tu dalam sumbayang. Tapi kok gerak-gerak diri awak jo Allah, iyo bana jo Allah awak sumbayang. Kemudian mencintai. Kadang-kadang cinta awak ko ka dunia daripado Allah. Yang dicintai itulah nan tibo dalam sumbayang tu. Jadi, mambaco Allahu Akbar ko, kadang-kadang omong kosong je nyo. Lai muncuang mangatoan Allah nan gadang, tapi nan lainnyo nan dipandang dalam sumbayang tu. Omong kosong namonyo tu, nah. Ha, jadi sumbayang awak baa raso e? Sumbayang omong kosong ko atau sabana sumbayang? Nah, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Nah, bisa diadok dari tadi. Maha Besar, lalu namo itu? Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Bisa diadok dari tempe. Kadang mereka digulai tempe. sabagai talua. Di ma lataknyo Allah nan Maha Besar tu? Sangenek tu talua ayam bisa baandok aneh. Jadi, Maha Besar Allah tu manonyo? Ha, bisa talampok di alam. Kenapa itu terjadi? Karano alam ko di ruang mato awak. Barapun gadang Allah, bisa ilang di alam, kalau ati awak ko tajantuang ka alam. Contoh, tonggak macu ko jo tunjuak ambo ma nan gadang? Cubolah caliak tonggak macu tu dulu. Caliak tunjuak ambo ko. Ma nan gadang? Cubo caliak baliak dulu. Caliak tonggak macu lah nampak. Caliak tunjuak ambo. Ma nan gadang? Kan lah jaleh nampak dek awak gadang tonggak macu. Iyo. Tapi kok tunjuak ko talatak di kalopak mato. Ilang tonggak macu apo indak? Manga tonggak macu jo surau nan punyo tonggak macu? Ilang saluruhnyo. Kanapo? Karano nan ketek ko talataknyo di ruang mato. Walaupun ketek bana alam, kito ka Tuhan Allah nan paliang gadang, nan paliang gadang tu ilang je tu nyo. Kalau alam tu tajantuang di dalam ati awak. Iko nan mambuek awak ndak kusuak. Tibo di rumah iduik tepi, sagalo macam dalam tepi tu caliak dek awak. Bajalan awak ikin kamari, baiak nan disuruah maupun nan dilarang, tonton dek awak. Samantaro ati awak kosong dari Allah. Masuak wakatu luhua diambiak aia uduak, baa gati? Mungkin ka takana Allah. Samantaro satiok ari ko awak ndak jo Allah. Jadi urang tarikat, iko nan paralu bana kito pelok ka diri awak. Nan awak ndak panah bapisah jo Allah. Bilo bapisah? Iduik awak jo hayat Allah. Hidup aku dengan hayat Allah. Berkuasa aku dengan kudrat Allah. Berkehendak aku dengan iradat Allah. Tahu aku dengan ilmu Allah. Mendengar aku dengan sama Allah. Melihat aku dengan basar Allah. Berkata aku dengan kalam Allah. Mangecek, kalam Allah. Mamandang, basar Allah. Mandanga, sama Allah. Hiduik jo hayat Allah. Roh ka ateh ka bawah dengan Allah. Jadi, seharusnyo awak sibuk jo Allah. Karano awak ndak ado barurusan jo lain doh, jo Allah je nyo. Kalau itu nan kito pamain satiok ari, ambiak aia uduak, adokanlah diri kapado Allah. Kok ndak taraso lezat badialog tu dengan Allah. Tapi lah ka sumbayang jo awak mangana Allah, samantaro satiok ari ko lampok buya ko balakek ka ati ko sadoe. Mampakecek urang basabuiknyo, ati badatak balakeknyo, bingik balakeknyo, iri ati balakeknyo, hasuang pitanah balakeknyo, nan nampak di mato balataknyo. Mungkin ka Tuhan nyo panganai beko, sabanyak tu lah lakek. Ha? Ko nan mambuek awak ndak kusuak. Jadi, kalau ingin kusuak awak, jan banyak-banyak nan manonton buya. Tu mangko anak-anak santri banyak-banyak maapa Quran. Lemak salamaik iduik. Banyak maapa Quran. Tu mangko santri ndak buliah ba-HP. Batuka ka beko. Ndak Quran nan dibaco lai. Ambo ado dek ambo sadonyo, ibu bapak. HP nan ketek sampai nan gadang, sampai ka komputer jo laptop, ado dek ambo. Tapi ambo ndak pandai lah. Baa mangko ndak pandai? Takuik ambo. Kok taraso candu mancaliak dunia ko, talampok candu jo Tuhan Allah. Akonyo HP nan pagadu awau ko jadi bawa ka mambayia. Maagiah manarimo, maagiah manarimo. Adonyo. Ko HP taraweh tu. Limo tu. Ha, limo tu. Tu laptop talatak je di kantua. Urang bakecek ambo ndak pandai. Kok di ati ambo ndak ka sapayah ngaji nak mawai laptop tu. Etong jam lalu tu. Mangaji, mangaetong jam. Etong tahun, ndak lalu tu. Ndak ka sapayah mangaji dah. Sapayah pun. Tapi bah, lah taraso lamak mancaliak buya. Sainggo dima ka dilatak lamak jo Tuhan Allah lain. Sainggo lah dialog khusus awak jo Allah dalam sumbayang, buya juo baru nan dicaliak, nan jo Tuhan ko bilo lai? Cubo pikia. Lamak khusus bana jo inyo ah. Manyapo urang ndak bajawok tu doh, dalam sumbayang tu ah. Mambaco salam urang ndak bajawok tu doh. Maimbau urang ndak basauik tu doh. Lah bakhususan bana jo Allah tu ah, indak juo pangana ka Allah doh. Apolagi indak bakhususan. Abilo lai. Dek kano baa, dek candu manonton dunia. Jadi, kalau ndak ingin awak khusyuk dengan Allah, tolong dikurangi di awak mancaliak dunia. Kalau lah sampai di jantuang latak dunia ko, payah awak mamaripek kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu payah. Jadi dek awak, ikolah banyak-banyak mambaco kalimah. Banyak awak mangana diri. Tu mangko ado istilahnyo urang saisuak, ado namonyo uzlah. Kok indak bisa uzlah qalbiyah, silakanlah dulu uzlah makaniyah. Kalau uzlah makaniyah, contohnyo basuluak dek urang tarikat Naqsabandiyah. Urang suluak tu namonyo uzlah makaniyah. Tampek bana diasiangan daripado urang banyak tu. Masuaknyo ka dalam surau, babuek bana kalambunyo surang-surang. Baa mangko bakalambu bana, supayo jo Tuhannyo di situnyo. Indak ado mancaliak nan lain. Indak ado maengong kapado alam. Indak ado maengong kapado dunia. Samato-mato jo Allah je nyo. Tu mangko pakai kalambu. Indak buliah kalua salamo 40 hari. Di sinan je nyo. A guno itu malatiah diri untuak uzlah makaniyah. Kalau lah biaso kito uzlah makaniyah, mudah-mudahan dapek dek awak uzlah qalbiyah. Uzlah qalbiyah ko baa? Walaupun banyak we jo urang banyak di pasa, tapi hati ko terasing sorangnyo. Memang tubuah jo urang banyak, tapi hatinyo jo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namonyo uzlah qalbiyah. Memang itu susah. Memang itu susah. Tapi caronyo harus didapek dulu uzlah makaniyah. Ambo alhamdulillah dulu, mulai tahun 97, ambo masih bujangan, itu di arah Pasir Panyaraian, Rantau Barangin, itu guru ambo Syekh Alaiddin Atori Aidarus, anak Buya Syekh Aidarus, cucu daripado Buya Syekh Abdul Ghani Al-Khalidi. Ambo lah suluak ka sinan. Tangah 2 bulan ambo suluak. Bujang ketek baru. Atau uzlah makaniyah. Ambo ndak tantu di ma tampek Buya ko doh. Tapi ado foto nan ka dibao, babao foto ko kama kamari. Baonyok-onyok ka urang, lai tahu foto iko. Nan kecek urang di kampuang awak ilang, bacari, ditunjuak dek urang ko di Pondok Pesantren Darussalam, Kabut, kiro-kiro 20 kilo, simpang Rantau Barangin kateh arah Pasir Panyaraian. Dari Pasaman Barat, muka sinan. Atur. Kemudian, sebelum barangkat haji, ambo ndak kueh. Ambo tinggakanlah Lubuk Aluang ko, salamo bulan puaso dan sabalum puaso, ambo tambah Bapahalo khalwat, makaniah di Simpang Ampek dengan guru ambo, Syekh Muhammad Yunus, dan baliau barimanah, ambo adalah khalifah baliau yang satu-satunyo diizinkan Dewan Mursyid untuk mensulukkan dalam tarekat Naqsabandiyah. Ikolah amanahnyo ka ambo. Baliau telah almarhum, maningga. Lah biaso khalwat makaniah, di sikolah mudah-mudahan bisa kito khalwat kalbiah. Kadang-kadang duduak kito, kito asik jo Allah. Basamo-samo awak mangecek, awak taruih jo Allah. Jadi, bilo awak sumbayang, awak ndak payah na lai. Sabab awak lah biaso. Mati na bisuak ndak payah lai. Awak lah biaso doh. Akai tu aja. Diikuik taruih. Kadang duduak awak tu, daripado bamanonyo, angok awak ka ateh ka bawah, isi tu. Allah. Indak nai baco zikir kalbi. Awak liek doh jo mangok sampai kini lah. Tolong diisi angok. Jadi padiam jo angok tu sisio we mangok. Lapeh nak makaru aja. Isi hu kalua, masuakkan Allah ka dalam. Hu zat Allah yang gaib, tampek bari sifat Allah. Allahu sifat hu. Sifat daripada Allah adalah hu. Hu zat Allah yang gaib, haqqun zat Allah yang hadir. Allah itu namo daripado zat, bari di zat. Cubolah. Oh, Allah aja. Jadi, ikonyo Allah. Allah. Baik, adalah. Andak baganti jantuang barani. Allah. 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 Tapi, kan taraso di awak dia. Mau awak punyo awak. Jantuang awak sia punyo? Punyo awak ndak tahu awak. Berarti ndak awak punyo tu doh, kalau ndak tahu awak dia punyo awak. Nah, barapun ka saancak andok rahasio, pasti di urang nan punyo rahasio tahu latak. Barapun ka pisik latak rahasio, pasti urang nan punyo rahasio nan lataknyo tahu. Ambo ndak tahu dek rahasio ambo doh. Berarti dek nyo punyo tu. Jadi, zat pado Allah, rahasio pado kito. Kalau yo Allah rahasio kito, tahu dek rahasio awak. Sifat pado Allah, nyawa pado kito. Iko. Jadi, itu karajo awak. Dalam sumbayang jo mulai mako ka kusuak jo Allah, mako sadang duduak. Sahinggo kadang-kadang kalau dicaliak urang ulama sufi tu, kalau dikecek malawan jo syariat, indak lah. Tapi kadang-kadang, caliak lah Buya Angku Saliah. Sumbayang, kalau nak awak mangaja capek, kita wih dulu je. Sudah sumbayang, baru jalan-jalan. Di mana ndak bazikir ke Buya agama? Wih, sumbayang ko manyampai wakatu limo wakatu je nya. Nan wih, lah jo Allah taruih je ka babainyo. Apo nak dibaco nak? Bajalan wih jo Allah, tagak wih jo Allah. Yo zikir ko zikir kalbi. Apo nan ka dibaco lah? Baa mako sumbayang, karano sumbayang ko diwajibkan dek Rasulullah, diwajibkan dek Allah. Tu mako inyo sumbayang. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, tagak lah. Awak ko dicubo lo tagak tu, salah tagak ko ilang sadonyo. Kalau weh, lai bajalannyo, Allah nyo. Ado katupek, jo Allah tu. Mamandang, jo Allah. Jadi, kana duduak deh. Awak sadang duduak indak jo Allah, apo lagi bajalan. Atu mako diduduak bana. Bazikir awak. Untuak tu baco bazikir bana. Ya Latifu, ya Kafi, ya Hafizu, ya Syafi. Ya Latifu, ya Kafi, ya Latifu, ya Wafi. Dibaco je. Supayo apo? Kok tuntuang tabiaso lidah maimbau, hatinyo sato pulo. Pangana lah hadir pulo. Dicubo jo bako dalam sumbayang. Itu latihan jo namonyo tu. Nan latihan ko paralu pulo. Sabab kalau indak dilatihan, indak tabiaso jo lah. Nah, tu mako ado kito di pesantren ko dilatiah. Kalau sudah subuah, ya amanal khaifin aminna mimman khaf. Ya amanal khaifin najina mimman khaf. Ya amanal khaifin salimna mimman khaf. Ya amanal khaifin ab'idna mimman khaf. Sampai ini salasai tu. Iyo bana maratok kito kapado Tuhan. Maratok kito maimbau Tuhan. Iyo bana, iyo bana, ndak ado nan lain tampek mangadu, Tuhan bana ajo nyo. Takah tu caro jo Tuhan ko. Tinggi awak ka Tuhan ko. Nah, iyo takah tu, ndak ka urang ko doh, ka Tuhan. Takah tu. Ha. Kok magarib, ado baco sajarah Nabi tu. Itu nan labiah tadi. Bisa. Karano awak ka istirahat, doso banyak dikarajoan wakatu siang, itu mako sudah Isya tadi, astagfirullah. Astagfirullahalazim. Karano ko kito ka lalok. Jajan doso banyak dikarajoan. Mati beko sadang lalok tu, ah. Aku minta ampun kapado Allah. Tu mangko di pondok ko, nan iko ko ndak bisa ditinggaan. Walaupun mangaji nan capek, nan iko ko ndak dibaco. Nah. Ha. Ko ado lo guru beko. Nan mangaji, itu tu kan apa dek santrinyo, kadang dibaco lah, bukan apa dalam kaji ko doh. Beramal. Ndak apa. Kana guno dibaco nan santrinyo lah, apa dek mah. Iko ndak untuak maapa guno kan, untuak beramal. Nah itu. Amal ko aulia Allah nan punyo ko. Ya amanal khaifin ko, iko Syekh Muhammad Yunus ko bin Abdul Latif yang diziarahi makam baliau itu di Sasak Pasaman. Sampai-sampai guru kito, Syekh Ali Imran Hasan, mangaku baguru ka dakek Syekh Muhammad Yunus tu. Cubo ya, sakali satahun paling kurang ziarah ka makam baliau. Iko nan punyo kaji ko. Ah. Kok dibaco astagfirullahalazim tadi, iko sia tu? Syekh Abdul Majid bin Syekh Muhammad Amin, Syekh Muhammad Amin bin Syekh Muhammad Basir, Syekh Muhammad Basir bin Malik Madar. Syekh Muhammad Amin ko suluaknyo di Jabal Kubis ko, di Makkah, tantang istana Rajo Salman ko kini ya. Sinan suluaknyo mangaji jo urang Makkah, ma nan lamak makanan di Indonesia, durian kecek Syekh Muhammad Amin. Katuju dek kalian, yo, piciang bato, nyo jangkau di Makkah durian tu. Aku aja. Iko nan punyo kaji ko, ko. Istighfar tu. Ndak sabarang babuek-buek jo tu, tu. Ah, cubo bayang. Alah. Waliullah nan mambuek ko. Jadi awak bak kecek tadi, kok indak nak awak manjadi waliullah, tapi amalkanlah amal waliullah. Kok indak bana awak urang saleh, amalkan amal urang saleh. Paling minimal beko, urang saleh tu pasti sayang ka awak. Awak mamalangkan dia nah. Ah, Lam Yahtalim tu dahulu mulai partamo dapek di ambo tu lah, yang daripado Syekh Abdul Ghani turun kapado Syekh Aidarus, turun kapado Syekh Alaiddin Atori Aidarus LC. Ah, itulah mako sampai batambah da'a ilahi fardhu asinan dapek. Syekh juo, ulama waliullah juo. Akhirnyo tibo kito di Ringan-Ringan, tarang pulo Lam Yahtalim. Anyo tambah dek awak, ya akramal khalqi ma liman aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil imami. Da'a ilaihi fal mustamsikuna bihi, mustamsikuna bihablillahi ghaira munfasili. Tu tambahnyo. Ah, jadi nan tigo amalan ko, itu amalan para wali. Allah, amalan ulama itu mangko dipondok ko ndak buliah ditingga-tingga. Jadi, ambo tando baguru ndak ciek doh. Ado jo guru tadanga ambo turuik. Dima ulama wali-wali tu ambo kumpuan. Itulah nan disampaikan kapado santri, nan dibaco di satiok sudah solat jahar. Jadi, untuak baramal, bukan untuak dapek. Wah, wak lah dapek nyo, ndak usah jadi baco lai. Bukan itu. Untuak baramal. Nah, itu. Jadi, ko mangko itu di awak. Ulama saketek ibadah awak, latihan awak, sabalun duduak di awak, yang namonyo zikir qalbiyah, khalwat qalbiyah dalam ati awak. Kok dapek itu, insya Allah, datak hati ko amuah tajadi. Nah, picayolah tu. Ambo bukan saketek ibu bapak, kalau untuk berjuang demi itu. Kalau dibaco beko, jan-jan salah paham kito, ambo pun salah paham lo mangartikan. Jak ambo pahaminya. Kalau di dalam khalwat tu, kalau ujian luar biaso, tapi nan jaleh awak baa supayo saluruh denyut urek nadi jantuang awak ko, ayo diisi deh dengan Allah. Nah, itu harus disisihkan waktu. Nah, itu caronyo. Tapi kalau ka indak doh, kadang-kadang anak ambo usak tepi, alun jadi bali tepi lai, Buya. Sampai kini, ambo ndak ado manonton-nonton tepi doh. Tepi tu apo? Salaweh pintu ado tepi tu mah. Ndak ado iduik. Babali lo ciek lai. Ndak ado iduik. Buek rumah di Pasaman, tabuek lo tepi sagadang tu. Ndak ado. Salah-salah sepele. Kama ko takakuk? Awak takuik. Takuik beko maninggaan Uya ko dek lapek candu. Sainggo Tuhan Allah nomor bara ka dibuek. Cameh. Sudah tu didanga barita di rancak jalan tepi ni. Mampamujiang urang. Baa caronyo manipu, baa caronyo maliang, batunjuak dalam tepi tu sadoe. Tu baa kami jua, yo, tapi kami sadoe deh, pihak kota kato, tontonlah, pakailah tepi tu, tapi tolong ado filternyo. Kayo nah, ado sariangannyo. Jan sampai ka mangalamkan maripaik kapado Allah. Tu iyo sajo. Jan ndak bilo, bisuak lah bakumpuan oto lah tibo jo oto prah kamari. Bocaliak tepi jo isi sadoe. Baa ko? Kami lah sapakaik sadoe bia tepi ko kami anta ka pesantren ko, ka Buya Panga nan lain. Ko ka dibaka, ko dipanga. Cak lah mau jua. Tadi bangunan dapek tunggak tigo kan dah je tu. Mangalo awak bodoh, caro awak cadiak. Bodoh ko ndak paralu dipagurui nah dah. Pokoknyo ndak mangaja awak, dia tu mah. Ndak dipagurui nah. Nah, tu kito di dalam mangaji kini tentang kito berbaiat tadi. Mudah-mudahanlah dalam kaji kito ko ado keberkahan dan batali kito dari dunia sampai ka akhirat. Mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.